tenía una deuda con New Jersey. De verdad que sí. Con toda esta zona, sinceramente, de repente es complicado por lo lejos que está para espectáculos como este. Imagínense nomás la tierra, los caballos, los toros, los animales de cuatro y de dos patas. Somos más de 150 personas las que conformamos Jaripeo Sin Fronteras y lo hacemos con todo el orgullo del mundo. En este momento donde las películas más importantes son las de superhéroes, ¿verdad? Las de Marvel, que está todo, a mí me gusta. Pero yo me pongo este traje de charro y cualquier pinche superhéroe de Marvel me viene pelando los dientes, ¿eh? Este traje, señoras y señores, representa mucho más que el que lo porta. El traje de charro representa la lucha de generaciones y generaciones de mexicanos por preservar su cultura, sus raíces y sus tradiciones. Y no nomás los mexicanos, yo creo que todos los hermanos latinoamericanos estamos detrás de la misma meta, que es la superación, que es llegar a este país a ser alguien y a que una familia de nosotros, a que la familia de nosotros sea alguien también. Todos, no importa quién sea, de dónde vengas. A mí me tocó la suerte de nacer en el camino. A mí me echó la cigüeña por allá en San Antonio, Texas, cuando mis papás estaban haciendo un show. Porque mi mamá no le dio tiempo de montarse su caballo e irse rápido para Tayagua. Pero yo tengo las dos nacionalidades, orgullosamente. Nací acá, tengo mi pasaporte americano. Soy de padres mexicanos, soy mexicano también. I am a proud Mexican American. Y más mexicano que el Monte Puebla. Bueno, ahí sí no sé si sea tan mexicano como el mole de Puebla, pero sí me siento más que mexicano y más que ciudadano de Estados Unidos, me siento ciudadano del mundo. Acabamos de pasar una pandemia que todavía sigue, donde nos hizo pensar y recordar quiénes realmente somos. Somos muy vulnerables y todos somos iguales. El dinero, sin dinero, hago siempre lo que quiero. Esa era otra cosa. Lo que les iba a decir es que Dios nos hizo de la misma forma a todos y todos tenemos que entender que nos necesitamos. Vengamos de donde vengamos, hablemos como hablemos, nos veamos como nos veamos. We need each other, you know? We need Jaripeo Sin Fronteras in New Jersey more often. Así es que muchas gracias por venir. Yo ya me voy a callar el pico y nomás voy a cantar. Ok. Ahí les va mi más reciente canción. Esta acaba de salir ayer. La grabé con Intocable. Que se llama No Me Hablen de Amor. Y dice.